No ale czemu polsko cerekiew, kej to nie ma Polska? Witajcie. Poradni do zadku pod koniec moja, zaś polski reskirunek pokazał nam szczotkowy palec. Prezydent Duda nie uznał śląskiej gotki. No nic, porazimy se. Tak jak za czasów zaborów polska literatura rozwijała się najlepiej, tak teroski też de facto za czasów zaborów i jeszcze nieuważaniu niczego, nieuważaniu nos polsko literatura i śląsko literatura i śląsko kultura rozwija się jak nigdy przedtem. Czekamy w końcu będziemy mieć to, co nam się przynależy. 2 tygodnie do zadku majstrował że film i ktoś we komentarzu szrajbnął mi, prawda, mam rod taką konstruktywną krytyka, piszcie, co bajeroki nie biły się ze Prusami przeciw Napoleonowi, no ale ze Napoleonem przeciw Prusom i Śląskowi. No ja, recht. Wybaczcie, co żech nie dał pozór na to, czasem człowiek coś ich godo, potem richtig kuko na to i padło, no zrobił żech feler. Bajeroki od 1804 do 1813 były w sojuszu ze Francuzerami, ze Napoleonem. W 1804 Napoleon koronował się na kajzera, no a w 1814 pierwszy raz abdykował, w 1815 drugi, toż prawie do samego końca bajeroki były w sojuszu z Napoleonem. Jako to było? No, Napoleon sztajgnął elektorat bajerów do królestwa. Elektor Maksymilian stał się królem. Zachodnie landy I Reichu były w sojuszu z Napoleonem, który zmajstrował tam Związek Reński. No, w sumie to ino place, które przynależały do Hohenzollernów, to też Śląsk, Księstwo Śląskie, i do Habsburgów, no to też Śląsk, który został przy Habsburgach, ten Księstwo Cieszyńskie, Karniowsko-Łopawskie były przeciw Napoleonowi. A czemu bajery tak rod się skuplowały z Napoleonem? No bo były przeciw Austrii. No tak oto historia, co by my też to wszystko było fest skomplikowane, co by my nie myśleli, co wszystkie landy niemieckie były przeciw Napoleonowi, no bo to nieprawda i ja też nieprawda powiedział ostatnio. Dziękuję, co dowocie pozór na takie cosik i mogę to tutaj dzisiaj sprostować i wyeklerować. Polsko cerekiew, po niemiecku Groß Neukirch. To gmina wiejsko w okresie kandżyńsko-kozielskim, w której kwateruje ponad 4000 personów. Do gminy okrom polskiej cerekwie przynależą dorpy: Ciężkowice, po niemiecku Ciężkowic, Dzielawy, kiedyś Dziełów, po niemiecku Dzielau, Grzyńdzin, Grzędzin, Jaborowice, Jaborowic, Koza, Heinrichtsdorf, Małoligota, Klein Elgut, Łaniec, Laniec, Mierzęcin, Mierzęcin, Połowa, Pulau, Witosławice, Witoslawic, Wrunin, Wronin, Zakrzów, Zakrał. W cenzusie wszechobecnym ze 2021 roku 10,7% personów, którzy kwaterują w gminie Polsko Cerekiew, zadeklarowało śląską narodowość.
W Abstimmungen ze 20 marca 1921 roku 85% pomieszkańców samego Groß-Neukirch welowało za Niemcami. We większych dorfach gminy też we większości welowali za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 75 km na zachód od Katowic. A dzisiaj chcę Wam pokazać polsko Cerekiew, Groß-Neukirch. Czemu takie miano? Będziemy to eklerować. Napoczynamy jednakoż od dorfu Zakrzów, Zakrał, który założyli w 1285 roku. No, na Śląsku mamy pora takich zakrzowów. Już my byli w jednym z nich, a no i we jeszcze jakimś. Co tu mamy? Dynkmal ze I wojny światowej. Zakrał, Styblau, Biczynic. Steblów, no hań my już byli. To je we gminie Czyszki, jeśli się nie mylę. Przy kościele rzymskokatolickim pod wezwaniem świętego Mikołaja z 1831 roku mamy niejako kontynuację tego Dynkmala, tabula ze II wojny światowej. Ci, którzy polegli i przynależeli wtedy do farności we Zakrzowie. Te wszystkie dorfy to jest Zakrał, Zakrzów, Biczynic, Kochanic, Styblau. No i więcej ze Zakrzowa. Ja mamy kiedy się narodzili, kiedy umrzeli. No wiemy, często to były młode synki. Nie będziemy wszystkiego genau analizować, no ale kiedy kukniemy tak na gibko, no to widzimy 20 lat. Ja. Moglibyśmy jeszcze przeanalizować te miana. Niektóre są słowiańskie, niektóre są germańskie. Ja Beispiel Deutsch Ferdinand, tak na gibko, co mi się ciepie. A słowiańskie, tak na gibko, no Leszyński Józef. To jest szajbnięte z niemieckiego, ja SCH. Mamy też Beispiel, no Kopiec, no też po niemiecku szajbnie, no ale Gawlina, no to tu jest słowiańskie i to też jest tak szajbnięte jako od Zowdy Grąbik, ja, no Baron. Moglibyśmy to wszystko analizować. Przy kościele mamy Kirchhof, takie trochę pozostałości po Kirchhofie. No a tutaj za Dynkmala, no tu nam uciekło, kto tu uciekło? No kurzyca, pokożcie, kajżeś je, albo cipa, albo tak jak niektórzy. Jeden hobby mi szajbnął ostatnio ciplica, niby kajś go dają. Nie wiem, kaj, szajbnicie, kaj. Ślepica też kajś go dają, to jest ze czeskiego. No, niektórzy go dają kura, no ale kura jednakoż to dzisiaj, to jest bardziej taki polonis podług mnie. Nie wiem, jeśli kiedyś tak się go dało po śląsku richtig. No, słuchajcie, niesamowite łazi se tutaj przy kościele i je, co znajdzie we Trowie na Kirchhofie. We gminie mamy aż 13 dorfów, jednakoż pokorza Wam moim zdaniem najbardziej zwiadowne ze tych wszystkich to są ino 3 dorfy. No, ktoś rzeknie mało, no ale pamiętajcie, to jest Zowdy wybór. Gdybyśmy mieli wszystko pokazać, to byśmy musieli 2 tajliki tutaj zrobić, a co do niektórych to by było nudne. I tak moim zdaniem dość akuratnie robię te filmiki i te dorfy, choć nie na wszystkim się znam i ktoś mi rzeknie, tego żeś nie pokazał, tamtego żeś nie pokazał. No ja tu nie mieszkam i bazuję na tym, co przeczytam, a też nie wszystko piszą, no nie penetruję bibliotek i tak dalej, no bazuje na tym, co je we necu, ewentualnie na tym, co ktoś mi rzeknie.
Przy ulicy Chopina mamy dwór z 1814 roku, który powstał tu dla zarządcy dóbr familii von Gaschin. Mamy tu zabudowania gospodarskie, bloki popegierowskie. No dzisiaj to jest budynek mieszkalny, normalny, nic tu szczególnego nie. Przy zabudowaniach mamy konia, no chyba moja zima, bo pokryty je deką, a ja słyszę śląskie szlagry, ktoś tutaj sucho. Genau tutaj. Słuchajcie, widzicie, jako jest żadna pogoda. Hań za tym torem jest pałac z lat 1898-1902. Pałac, który wybudowali dla grofa Georga von Larich-Menisch. Nie wejdziemy, Hań, tam jest klub jeździecki, to jest prywatne, a też nie widać nikaj Hanie las, no kejby była zima, no to mono kaj, coś by było widać. Kej znajda we necu to ciepna won bild. No słuchajcie, ja też burza, ja się przed chwilą cofnął spod tych strumów, bo naprawdę jest niebezpiecznie. Jadymy dalej, mam nadzieję, co ta pogoda się troszkę wyklaruje. Dotarliśmy do polskiej cerekwie. Polska cerekiew, takie je miano po polsku. Groß Neukirch, takie je miano dzisiaj po niemiecku, no ale dopiero od 1914 roku. Przodzi Polnisch Neukirch. Polska cerekiew, albo polska cerkiew, albo polska cerekwia. Roztomajte są miana na ten dorf na przestrzeni czasu. Cerekiew, cerekwia, cerkiew to określenie, które było używane we prasłowiańskiej gotce na każdy kościół. Katolicki, prawosławny, wanilicki. Dzisiaj cerkiew to określenie jest używane co do kościoła prawosławnego. No ale we niektórych gotkach miano cerkiew, Beispiel cerkow po rusku, cyrkwa po chorwacku, to są określenia, które określają każdy kościół, nie ino prawosławny. Ja. W 1337 roku pierwszy raz zmiankowali ten dorf jako nowa eklezja, czyli nowy kościół, nowo cerkiew, Neukirch po łacinie, ja, eklezja. To znaczy, co ten dorf powstał wtedy? No nie. Pierwszy raz zmiankowany, najprawdopodobniej wcześniej. Już za czasów rzymskich był tu szlak ze Moraw na północ szł bez Śląsk, bez te place. No ale czemu polsko cerekiew, kej to nie ma Polska, a w 1337 roku już tu Polski nie było. No ale od 990 do 1194 z pauzami te place były związane ze księstwem, a bez niektóre lata królestwem polskim. No i prawdopodobnie wtedy powstała ta dziedzina. Bo mamy dwie grupy praw tutaj, lokacyjnych praw. Polskie, tak mianowane polskim, i niemieckie. To może być magdeburskie, może być lubeckie, tutaj, no i części magdeburskie albo insze, które pochodziły od tego zakonu, to jest średzkie, Beispiel. No i miasta, które lokowali przed zakonem niemieckim, lokowali na
tak mianowanym dzisiaj prawie polskim, związanym z Polską, niekiedy przenosili nieskorzej na zakon niemiecki. No ale widzimy to też przy takich mianach jak Stare, beispiel Stare Bielsko i Bielsko, Stare Koźle i Koźle, Stare Gliwice i Gliwice. Stare to je przedlokacyjne, można by rzec polskie, a nowe, te właściwe, to je na prawie, na zakonie niemieckim, no i części magdeburskim. Bez to mamy polsko cerekiew. W niektórych dokumentach nieskorzej nie mamy nawet tego polsko ino same cerekiew, albo tam cerkiew, cerekwia. No i temu te miano polskie. Za mną największą atrakcją cerekwie pałac od Oberstdorfów. We szczętnych stoleciach był już tu zamek, który przynależał do familii Wrosien-Kotuliński. W latach 1562-63 Oberstdorfowie gruntownie przebudowali ten zamek na renesansowy pałac. Na zaczątku XVII stulecia to kolejno przebudowa od Oberstdorfów. W połowie XVII stulecia pałac przejmują von Gaszinowie, a na zaczątku XIX stulecia familio Zeyer-Tos. Pod koniec tegoż stulecia melduje tu się grof von Matuszek i on je ostatnim, jego syn, tak richtig je ostatnim właścicielem, ginie na froncie wschodnim w 1944 roku. W 1945 roku przychodzą tutaj Sowiety, polom niszczą. No i taka ruina tu je do lat 70. XX stulecia. No w sumie nic się nie zmieniło, dalej je ruina, no ale zabezpieczyli to, a na początku XXI stulecia gmina zakupiła pałac, wyremontowali częściowo i we 2014 roku otwarli. Dryny funguje dzisiaj tutaj biblioteka gminno, lokalno skupina Eurocountry też tutaj funguje, no i sala ślubów. Niedaleko pałacu mamy rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Wniebowzięcio Najświętszej Frele Maryje. Zmiankowany już w 1418 roku, wielokrotnie przebudowywany, obecny ze XVII stulecia, na zaczątku XVII stulecia Friedrich von Oberstdorf dobudował kaplica świętej Barbory, a w XVII stuleciu Anton von Gaszin dobudował kaplica świętego Antoniego. Przy tym barokowym kościele zniszczonym częściowo w 1945, odbudowanym w 1951 mamy też stary Kirchhof i Denkmal z I wojny światowej. W 1876 roku we Groß Neukirch narodził się Hans Piątek i tutaj je pochowany na tym Friedhofie, nie wiem genau kaj. Umrzył w 1930. Członek partii Centrum, Oberbürgermeister Ratibora w latach 1922-24. Nie skorzystał od 24 do 30 roku landrat prowinc Oberschlesien. To dzięki niemu przenieśli Landtag do Ratibora. Wybaczcie, co teraz filmuję mobilniokiem. Rozładowała mi się bateria, a drugo nie naładowano. Widać inszy obraz, inszy klank, pra. Ze drugiej zajty w 1888 roku narodził się tutaj korfanciarz Adam Adolf Sobota. Uczestnik Śląskiej Wojny Domowej, poseł na Sejm pierwszej kadencji w autonomicznym województwie śląskim.
Umrzył w 1975 roku i pochowany je na Friedhofie w Katowicach-Panewnikach. Na koniec Grzędzin, zmiankowany po raz pierwszy w 1264 roku. Stoi tutaj rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Pietra i Paula z 1874 roku. A jo ida ku Dynkmalowi. Dynkmal z pierwszej i II wojny światowej. Bo to pomysł z oca tych wszystkich, którzy poginęli w pierwszej i II wojnie. No dość srogi ten Dynkmal, ja, no to nie ino ze Grzędzina. To Lędzin dzielał Heinrichdorf, Langenfeld, Grzędzin, Poniency, Witosławic, Laniec, Bronin, wszystkie dorfy, które przynależą do tej farności. No, richtig to jest piękne. I żegnam się tutaj z Wami. Mam nadzieję, co za tydzień naładuję baterię i mam nadzieję, co trafimy się ze Markusem we gminie Gnadefeld, a przede wszystkim u niego w Groß Limstorf. Bawcie się.